Mè' bâdâ, yu. Mari, Pak. Pokon ghulâ mon apidato, è man-dimman, pagghun bâdâ kadhâ' ghânèka, na. Ma' dhâddhi rèng ghun berpalongan nèka sè ta' èkabânta orèng, dhu jâ' Allah èkabânta orèng. Poko'en ajima' ta' ajima', kowa. Ajima' ta' ajima', pokona ambu sengaja nengnget, padahal dia tidak udzur, maka harus bayar kafarat. Kenapa? Karena dia itu berarti menghancurkan kemuliaan bulan Ramadan. Bâdâ sè lucu polè. Sala la nasè' paghi' ètompo' mè. Ta' la padâ dhi teppong rowa. Ghulâ ta' abânta tarawè, Ka'. Tarawè rè sunnah. Jân bhâjjheng empèyan jân bhâghus. Kèng ghulâ ta' abânta tarawè. Mon ghun empèyan ta' tarawè, ta' bhâtal pasana. Abânta pasa. Ya, bâdâ, masa kèng noro' tarawè. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para ustad, segenap tokoh masyarakat, segenap tokoh agama, wabil khusus pengasuh Musholla Jabal Thariq, Al Ustadz Imam Syafi'i, beserta segenap majelis keluarga, Yang Mulia Kiai Haji Abdul Rasyid, Al Ustadz Haji Fauzi, beserta segenap ustadz yang lain, hafizakumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang sama-sama kita hormati para pejabat pemerintah, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan. Alhamdulillah hadir wakil dari Kapolsek, yaitu dihadiri oleh Kanit Binmas, beserta Kepala Desa sè ampon lastarè aparèng sambutan. Malar moghâ sambutan ghi' bhuru èkaghâliyâ samporna bân ètoro' samporna. Amin. Kepala dusun, jhughânan sadhâjâ panitia penyelenggara, ajunan sadhâjâ rombongan dari majelis sholawat sè molaè ghellâ' ampon maos sholawat, malar moghâ nambâ'na barokah. Bapak Ibu sekalian, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Tidak ada yang paling pantas untuk mengawali tugas saya selaku yang dibebani tugas untuk berceramah, angèng talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. atas sadhâjâ nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah dâ' ka abdhina, èparèngaghi kepada kita bersama, sehingga kaulâ sareng ajunan samangkèn èparèngè sehat. Alhamdulillah, ghi' èparèngè lanjhâng omor. Samoghâ terrosa sehat. Samoghâ ghi' èparèngè terros lanjhâng omor. Karna kaulâ ajunan sakejjhâ' aghi' akan bertemu dengan satu bulan yang paling mulia, Sayyidus Syuhur, katowana bulân-bulân, nyamana Ramadan. Sèttong tandhâ jhâ' Ramadan panèka adalah katowana bulân, bulan yang lain, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani atau Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, ta' èsebbhut dâlem Al-Qur'an. Tapè Ramadan èsebbhut dâlem Al-Qur'an, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatim minal huda wal furqan." Bulan Ramadan itu adalah bulan di mana dituruni Al-Qur'an, diturunkannya Al-Qur'an. Al-Qur'an itu adalah kalamullah, firman Allah yang berfungsi hudan linnas, petunjuk bagi manusia. Kaulâ bân ajunan orèng Sombher Palongan, kènto kennengnganna Sombher. Dhisana Sombher Jeruk, kèng dâ' jerukka. Kèng bâdâ, ghi' buru ghulâ èparèngè. Sombher Jeruk, pas kampongan dusunna nyamana Sombher Palongan. Kaulâ mator ghi' buru napa Palongan panèka. Ca'èpon enga' lessong, kèng segi empat. Oh, rajâ Sombher berarti. Èngghi. Sombher nèka berarti aèng. Berarti mon aèng ka'dinto adalah sumber kehidupan. Karena Allah berfirman, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy, afala yu'minun." Dan Kami jadikan dari air ka'dinto, dari sombher ka'dinto, kulla syai'in hayy, setiap sesuatu yang hidup. Kaulâ sampèyan nèka ècèpta dâri aèng. Kan la tao sampèyan. Dhu ghi' èbahas, ah. Iyâ. Tello la segghut. Segghut, pon. Katampesan aèng. Kita itu diciptakan dari air. Bahkan kalau dalam tubuh kita, kalau diteliti, lebih banyak unsur air daripada unsur yang lain. Betul? Mangkana kaulâ bân sampèyan èpakon mabânnya' ngènom aèng potè, sopajâ tidak dehidrasi, ta' kakorangan cairan. Dhâddhi aèng, ginjal kowat, sehat, mabânnya' ngènom aèng. Kèng mon pas duwâ' butol nèka. Nèka mon pas èpatadâ', ginjal sehat, kèng ta' patè kalowar dâri jeddhing. Yuk, kita lanjut. Hudan linnas, petunjuk bagi manusia. Jadi, kalau ada orang menginginkan hidayah, menginginkan petunjuk, jangan ke mana-mana. Dekatlah dengan Al-Qur'an. Mangkana ka'dinto bâdâ mosolla nyamana Jabal Thoriq. Mosolla Jabal nèka ghunong, Thoriq nèka jhâlân. Ta' onèng kaulâ napa maksodda nèka. Jhâlân menuju ke gunung, napa kèng dâ' bârâmma kèng? Kaulâ ta' ngartè kèya, tan. Ustaz, èngghi kan, èngghi. Èngghi, Jabal Thoriq. Kita onèng, nah. Napa kèng dhimèn sesepuhnya asmana Ki Thoriq, apa ndak tahu juga saya. Pokoknya sanèka, mon. Jabal nèka artèna kowat, ghunong nèka, Thoriq jhâlân. Pola jhâlân menuju sorga. Amin. Dhâddhi ka'dinto bâdâ mosolla, asmana Jabal Thoriq. Kenapa ada mosolla Jabal Thoriq? Al Ustadz Imam Syafi'i panèka sala sèttong ghuru ngajhi sè open ka santrè. Aten-latènèn santrè. Karena open ka santrè nèka jarang, nè. Jhârâng. Open ka rèng binè'. Binè'na orèng. Mon ka binè'na dhibi' ta' patè open. Mon ka binè'na orèng. Open ta' open? Ka lakèna dhibi' ta' patè open, kèng ka lakèna orèng. Oma pidato sanèka sampèyan Kè Musleh, jhâ' pa' tèngghi Kè Bro sè adhâbu. Dhâddhi kaulâ ghun nerrossaghi. Bhender? Dhâddhi ka binè'na dhibi' ta' open, ka binè'na orèng open. Ta' mènta pèssè, langsung èberri'. Ta' mènta napa sè èkabhuto, ènyarèyaghi. Mon binè'na orèng, mon binè'na dhibi'. Pelengngen mènta bintang tujuh, ta' èmellèyaghi. Padahal lambâ' pernah jhânjhi, "Korban endâ' ka engko'. Mènta apa bhâi, kor jhâ' mènta bintang bân bulân." Nah, lambâ'. Es. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' langkong. Open ka ana'na orèng panèka. Open ka santrè panèka malarat. Sala sèttong sè open dâ' ka santrè, Ustadz Imam Syafi'i nèka. Lebur pen-ngopenna santrè. Berrâ'. Karena santrè nèka lakona otaknya itu kalau masih kecil, umur, iyalah katakan 4-5 tahun. Nèka mon, dâteng. Anu. Lah, èterrangaghi langsung dâteng. Ghi kassa santrèna. Enga' kassa pon santrèna. Berkah. Èsoro neng-neng jân berkah. Ghulâ bhâi ta' sabbhâr, buktèna, mon bâdâ haflatul imtihan, di beberapa lembaga pendidikan khusus ngundang saya. Kemudian, pas morèd sabâ' adâ', cermet ghulâ. Wah, jhâ' orèng atokar ya, dok, jhâ'. Aghâjâ' atokar sareng bulun. Ustadzana neng-neng. Ustadza neng-neng. Rèng towana mèsem. Ghulâ èpapidato, sè ngèdingngaghi ghânèka salbut, kurabak, kurabak. Dhâddhi, ghulâ bhâi ta' open, bhunten. Ngadhebbhi na'-kana' ta' open. Ustadz Imam Syafi'i, alhamdulillah, èparèngè open. Dhâr sehat beliau. Dhâr mandhâr terros open. Amin. Arèya la. Alhamdulillah. Ini kan? Arèya. Arè nèng sèttong, rè. Mon pas santrè nèka ènto Ustadz Imam Syafi'i sampè' 30. Sampè' 100 ompama. Insyaallah. Insyaallah. Paghi' marè morok, pas maso' ka dâlem kamar, maso' dâlem roma, paghi' ta' èsapa bân Bu Nyai, Bu. Kiamat, bân. Èngghi. Mangkana, kaulâ berharap hari ini pengajian rammè nga' panèka, nèka adalah sebuah pertanda, satu dukungan moral kepada Ustadz Imam Syafi'i untuk tetap konsisten istiqamah ngajhârin trè-santrè bâdâ ka'dinto. Duwâna, duwâna. Karena ropa-ropana mosolla nèka lengkap. Sè ngonè'è ghulâ ghi' buru dâri Masjid Kalisat. Ghulâ pangara abhâjâng è Masjid Kalisat. Kèng ghulâ ngoca' ka sopir, "Ella, ta' nèng abhâjâng rèya." Ghun la nyongop bâdâ Musleh, langsung èpacenthar sepèdana marèn. Tolos ta' abhâjâng ghulâ dhâggi'ân. Dhâddhi ghulâ sabellunna Masjid Kalisat bâdâ masjid è kiri jalan, ta' onèng è kamma ghi' buru. Ghulâ solat. Alhamdulillah, masjid tadâ' orèng sakalè. Ghi' ghun ghulâ nè, ghulâ, sopir bân sè noro' nè. Iyâ, mayu katello' iyâ rè la. Dâ' emma rè, tan. Pas dâpa' ka kanto, Pa', tèngghi, Pa'. Apidato ghi. Mon è compo' èko. Ghuru sè èkamaksod è kanto. Jhâ' rèng sampèyan ta' tersinggung sakalè. Mon è compo' èko, bânnya' rèng ta' abhâjâng. Kèng ghulâ kertek ghi, des, jârèya ka ghulâ. Iyâ, jhâ' masjid ghi' buru kosong, jhâ'. Sè rammè ghi' buru pasar. È Kalissan, ro. Oh, rammè. Bâdâ rammè polè, berkaitan bân masjid. Adimma, rèng mènta amal. È masjid ghi' buru, bâdâ orèng saka. Ghun labâng èbukka', ma' pojhur èbukka'. Bâdâ kadhâng abâ' la abhâjângnga, masjid èkoncè. Adhu, na', can ghulâ. Èngghi panèka, ya, paham, arèya masjid kennengnganna Jum'atan nèka. Bânnè kennengnganna rèng abhâjâng, pèra' ghun kennengnganna rèng Jum'atan nèka. Bâri' Jum'atan, kancèng, Pa'. Kan bâdâ sè sanèka, kan? Bâdâ, kan? Arowa. Wah, ajâwâb, wah, sampè' ngacong, wah. Sekarang kong kalakong. Berarti bhânta ghulâ bânnè fitnah, betul terjadi. Wah. Wah, korang. Cocok, wah. Nah, berarti nèka ghulâ bhântangan nèka berarti bâdâ kadhâddhiyân nè, Bapa'. Dinah malè ambu. Pengumuman kepada takmir masjid, itu masjid bukan untuk Jumatan. Masjid itu memang buniyah lis-shalah. Masjid itu dibangun untuk sholat, bânnè untuk Jumatan. Aro bânnè gereja. Mon gereja mingguan. Mon ro bânnè Jumatan. Tapi memang dibangun untuk sholat lima waktu. Jhâ' kancèng. Mon jhâ' rèng anu kè, ejjhâm tako' èlang, kèbâ molè. Sabâ' bân Jum'at bhâi. Apa ta' iyâ mon sè katako', mon ejjhâm sè katako'. Tèngghâl ejjhâm sambi molè, amankan, san para' Jum'atan, pasang polè. Mon masjid ampon, jhâ' kancèng. Mon èkancèng, kancèng adâ' bhâi, tapi yang bisa dibuka. Yâ, jhâ' rèng tako' kennengnganna ghâbây pakemmèyan, kè. Bah, kita itu kan menyediakan, salangkong, masjid itu memang menyediakan untuk sholat. Parkara èghuna'aghi bân orèng, iyâ la dinah orèng sè anu. Sè penting kita kan itu ajhâlannaghi amanah kepada siapa? Kepada wakif, orang yang mewakafkan. Begitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis, lanjut. Nah, pon. Jhâ' bânnè ghun morèd malolo, yâ, makè po-seppona salbut. Yâ, la tu'uman es. Alhamdulillah, jhâ'. Padâ rammè kèya ternyata. Èsangghu morèd malolo ghi, yâ torèn, pasaèyaghin. Laonan, maca bismillah, sènga', jhâ' tasèrna. Lebur, thank you pengajian. Berrâ' rèng ngisi pengajian nèka, Tat. Polana è bâbâ cem-macem. Mangkana ghulâ ghi' buru jhât ngabâs ka langngè' ghulâ. Tako' mon lihat è bâbâ panèka pajhât salbut-salbut ghulâ. Ta' tèghâ ngabâs ka bâbâ, tatemmo ongghu. Lah kok keddhâ ka attas bhâi. Lèbâk nyaman. Para rabu. Para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Jadi, open morok ka'dinto malarat. Jadi, didekatkan dengan Quran. Kenapa? Karena Quran itu adalah hudan linnas. Petunjuk bagi manusia. Secara spesifik, nah, ini kayak gini. Secara khusus, ternyata Quran itu dipertajam lagi. Fungsinya bukan saja hudan linnas, tapi dalam ayat yang lain, Quran itu adalah hudan lil muttaqin. Petunjuk bagi orang yang takut kepada Allah. Shallallahu ala Muhammad. Sèra orèng sè tako' ka Allah? Orèng sè tako' ka Allah, ciri khasnya adalah orang yang meramaikan sholat berjamaah di masjid. Kenapa? Al-masjidu baitu kulli taqiyyin. Masjid itu adalah rumahnya orang yang takut kepada Allah. Ah, ka'dinto. Dhâddhi mon ta' patè pernah è masjid, ta' sholat berjamaah neng masjid, berarti ghuru la ta' osa, ta' osa du-tudu jhâ' la, jhât ongghuwân la, kan. Apa? Yâ ta' Alako ka Allah. Dâ' iyâ bhâi la. Wong ini bahasa yang saya sampaikan itu bukan dari Musleh. Ini adalah sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kalau sabda dari Nabi Muhammad, itu bukan murni dari hawa nafsu Nabi Muhammad, tapi itu adalah wahyu yang telah diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Bukan hanya petunjuk, "wa bayyinatim minal huda wal furqan." Kaulâ bân sampèyan nèka mon semma' ka Al-Qur'an, dhâggi' nèng Qur'an kènto akan ada penjelasan-penjelasan. Arè sè sala, arè sè bhendher. Mangkana sampèyan mènabi lastarè bâdâ nèng mosolla Kè Jabal Thoriq panèka, jhâ' paham bu nèng mosolla panèka, tingkatkan kepada lembaga pendidikan di atasnya yang untuk memahami Qur'an. Sala sèttongnga, ajunan mondhuk pottrana. Mon ajunan ampon. Ampon. Kennèng sèrè kèyaèna sareng nyaèna. Èngghi, posang, posang. Posang. Pas maso' sakola'an, gridhu es ngaghi buru dâ' remma. Tapè jhâ' rèng nèka bânnè sakola'an, makè la dâ' remma, ampèyan kaulâ tadâ' masalah. Sukemmè kalowar, maso' polè. Tadâ' masalah, jhâ' rèng bânnè sakola'an nèka. Tidak ada aturan. Kèng embiyan mon dhâri sakèng kencengnga sè ngajhiyâ, mandhâr barokah. Yes. Salah satu pesan Al-Quran yang ingin saya sampaikan di sore ini adalah Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu rka'u. Sèttong. Wasjudu. Dua. Ya, kèng tadâ' duwâ'ân lem Qur'an, kèng ko' apa nèng? Ètètè bisa nèka sè ngapa? Dimma bâdâ duwâ'ân? Tadâ'. Wa'budu rabbakum. Tello'. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Èstona, waf'alul khaira, empa'. Tojjhuna, endingnya, can na'-kana' mangkèn, la'allakum tuflihun. Ah, jhâ' rèng embiyan rèng kalisat, rèng berjeruk. Embiyan rèng Madhurâ, ghulâ maca Qur'an bhâsa Arab. Ya ta' tao, jhâ'. Ya cengngeng ghun. Arè bi' ghulâ terrangaghi. Ya ayyuhalladzina amanu, he rèng-orèng sè andi' iman, mandhâr teppa' ka sampèyan. Teppa' kabbhi bâ'na, ngghi. Ada sahabat dulu, kalau mendengar ayat "Ya ayyuhalladzina amanu", kèto malekko' sènga. Parèksanè bân sè laèn. "Anapa makè ta' du'-nondu' sanèka?" Terus beliau menjawab, "Semoga saya masuk kepada orang-orang yang beriman." Karena terus terang, sè èparènta nè ternyata sè èparènta kabbhi orèng sè andi' iman, pasa'an, bro. Ghuru sè andi' iman. Dhâddhi mon sè ampos pasana sampè' maghrib, ghuru andi' iman. Dhâddhi mon sampè' dhuhur. Tao nèng jhâ' acrècètan nèka. Mandhâr-mandhâr embiyan termasuk orang yang beriman. Amin. Mandhâr masuk orang yang beriman. Amin. Ya ayyuhalladzina amanu rka'u. He, orèng-orèng sè iman, aruku' bân, ya. Ibarat soro abhâjâng, ya. Wasjudu, sujud bân, ya. Dhâddhi berarti pertama nèka pakona salat. Bânnè kona salat. Wa'budu rabbakum. Mengabdilah kalian semua kepada Tuhan kalian. Ta' langkong, nèng. Kaulâ bân embiyan nè kabbhi bukan siapa-siapa. Adâ' rèng dâlem, adâ' rèng lowar. Arè rèng lowar kabbhi. Sènga' embiyan jhâ' du-mapardu. Rèng dâlem nè ghun Nabi Muhammad ro bân utusan ro rèng dâlem ro. Arè rèng lowar, ya. Lowar paghâr, ya. Arèya padâ. Padâ. Bhender. Wahai sesama orlar. Dâ' remma mon rèng lowar, ya, orlar. Hah? Olar. Mon anu kan ordal kan, orang dalam kan. Jadi, wahai sesama orang luar. Sè ta' semma' ka Allah. Mon Nabbhi bân utusanna ghuru orèng-orèng sè semma' ka Allah. Ta' èngghi, kan? Bân ghuru èomommaghi dhâddhi nabbhi. Mon rèng wali nèka kan ta' jelas nè. Nèka bisa bâdâ sè dhâddhi rèng wali, kan bisa ta' sadar kèng jhâ' dhâddhi rèng wali. Kan tadâ'. Bâdâ sè tempella. Jhâ' rèng-rèng wali ta' ètoronè wahyu, jhâ'. Padâ ta' ètemmo, tan. Nèka padâ ta' ètemmo. Dhâddhi rèng dâlem sè asli rèng dâlem karna èomommaghi nabbhi bân rasul. Betul? Oke, lanjut. Wahai sesama orang luar. Kaulâ bân sampèyan rèng luar. Mon orèng wali ghuru kè? Orèng wali ghuru makè la orèng ngoca' ajunan wali. Ta' kèra aromasa jhâ' wali. Coba ampon, sekelas beliau-beliau yang terkenal walinya Allah itu, sekelas Ki Haji Abdul Hamid Pasuruan, Ki As'ad Syamsul Arifin, ghuru mon bâdâ orèng, ajunan jhâ' pon wali, can sèra. Ta' bu-dhâbu. Kalau Rasul mengumumkan diri, kalau Rasul, jhâ' rèng jelas, betul? Mengapa beliau-beliau wali-wali itu yang dicurigai wali itu kok tidak mengumumkan diri? Karena memang tidak boleh. Itu rahasia. Dan itu yang tahu hanyalah Allah. Jadi torè, jhung du-pradduwân ka Allah. Sèra onèng menjadi manusia pilihan Allah. Amin. Wis. Kalau orang-orang luar nga' ghulâ bân sampèyan, ayo masemma'. Lèbât napa? Satu, solat, sè ghi' buru. Dua, mengabdi kepada Allah. Apa mengabdi? Artinya begini, pekerjaan yang kita lakukan berupa pekerjaan baik, niati untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ngartè? Sampèyan nèko jhâu ka kanto, iyâ kèng jhâuwân ghulâ. Bâdâ ghi' buru Pak Ji. Pak Ji ponapa? Salaman ka ghulâ. Abdhina dhâri Rampènang, kè. Oh, jhâu, kora. Jhâuwân bân ghulâ, kora. Waduh, kora. Dhâri Rampènang. Rampènang ngolo, Rampènang Oncor panjhennengngan. Nah, apa lagi? Oncor. Oncor, panjhennengngan Oncor. Ghuru Sampang, ghulâ Mekkasân. Iyâ, mon bâk ngatèmoran, jhâuwân ghulâ. Kèng, la mennang neng kanto, yâ? Abu, iyâ, mennang neng kanto. Iyâ, sangko' dhâri Rampènang bi' ghulâ. Iyâ, orang dalam, yâ. Hah? Tongghâ rèya. Jiron nèka. Musleh, jhâu. Ojhâ' ghulâ ghi' buru dâpa', ghellâ' ghulâ dâpa'. Marè sobbhu. Sobbhu kana' ghellâ'. Èngghi abhâjâng sobbhu ghulâ neng Bondowoso. Ghulâ ghi' tèdung è compo'. Jhâ' ghulâ andi' compo' Bondowoso. Compo', binè-binè, compo'. Ghi' wah curiga, pola andi' polè. Ada satu-satunya. Bâta iyâ, yu, apa ma' èkopa', yu? Coba ghulâ ngoca' dâ' iyâ, la èkopa'. Wes, entek. Ghulâ ta' tamaso' orèng sè open ka andi' orèng. Mè' bâdâ, yu. Ya Allah. Lebur rèng Perballongan kan. Asli kanto sampèyan, Bu. Sè aghellâ' ngajhi ghi' buru jârèya. Dhâddhi bânnè ghun jeruk malolo. Wes, para rabu. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nga' mangkèn nèka sè jhâu nèka, baik sasama mangkèn yang-sèyang, sampèyan nyempataghi ngajhi, kan? Nyempataghi kanto sampèyan ngajhi. Nèka semata-mata kèng terro semma' ka Allah. Sebentar lagi, sebentar lagi, ghulâ bân sampèyan nèka kan menghadapi Ramadan, kan judulnya kan menyambut Ramadan, kan? Ya, mon Isra Mi'raj lèbât lah. Jhâ' pasa'an la korang 3 arè. Mangkèn arè napa mangkèn? Senin, Selasa, Rabu, Kemis. Insya Allah, kalau kita Nahdliyin lebih dekat ke Kemis. Kalau kita lebih dekat Kemis. Tapi tunggu, tunggu pengumuman dari pemerintah. Jhâ' pas tegghu' ghulâ. Kemis ya kok. Dia ngapa pemerintah ngomongaghi Rebbhu, mayu noro' Rebbhu. Jadi, bisa Rebbhu, bisa Kemis, tapi lebih dekat Kemis karena masih di bawah ufuk. Di bawah ufuk. Jadi, insyaallah bulan ghi' ta' èkataoè. Kèng adâ' sè Jum'at. Talambas. Ghi' apa sè Jum'at èkowa? Talambas la. Towa ghâllu bulânna. Tabâbâ soro bulân ghi. Dhâddhi antara Rebbhu bân Kamis. Lagghu arè? Besok pengumuman. Besok malam pengumuman. Jadi sidang isbat besok malam. Jadi kalau besok malam pemerintah menjelaskan bahwa masih belum terlihat bulan se-Indonesia, berarti puasa hari Kamis. Berarti Sya'ban samporna 30 arè. Jadi Sya'banna samporna 30 arè. Karena memang dalam hadis, mon mendung sempurnakan usia Sya'ban itu 30 hari. Paham, ghi? Tellasan, ghi' tao jhâ' bânta sèttè. Yâ, pasa'na ghi' ta' molaè la tanya tellasan. Cè' keburu. Èngghi. Kèng ghulâ yakin ka sampèyan, mon bâdâ perbedaan pendapat pasa'an sè ngadhâp bân sè budi, mèlè budi. Mon tellasan, sè ngadhâp bân budi, mèlè adâ'. Iyâ la, dhâ-padâ. Bim, monggo la bhunten. Acora' bâdâ ghâpper yâ, kana'. Berarti ngennèng arèsan, yâ. Sè, waduh, amin, yâ, wah. Berarti cè' ngarep, yâ. Wes. Jadi puasa sebentar lagi itu, sekali lagi, puasa sebentar lagi itu, ketika kita berlapar-lapar, berdahaga-dahaga, mulai dari terbit fajar, berarti sobbhu, ghi? Mulai dari terbit fajar sampai ghurubi syamsi, terbenamnya matahari, ghulâ bân sampèyan niyati. Itu kèng terro masemma'a ka Allah. Èdingngaghi, èdingngaghi. Ayo, ayo. Konsentrasi, ghi. Empèyan sajân semma' ka Allah, sajân jhâu naraka. Èdingngaghi. Sajân jhâu ka Allah, sajân semma' naraka. Mangkana, orèng apasa nèka, "Man shoma yauman fi sabilillah," sapa orèng sè apasa saarè è jhâlânna Allah, "ba'adallahu wajhahu 'anin nari sab'ina kharifa." Maka dia akan dijauhkan oleh Allah dari api neraka 70 jurang. Per jurang 10, per jurang setahun. Berarti mon 70 jurang, berarti 70 taon. Berarti jauh dari apoy neraka 70 taon per hari. Oh, kobâsa, yu. Kobâsa. Èngghi kan? Karena satu, kita ingin mendekatkan diri dengan Allah. Kenapa? Karena ada fasilitas yang diberikan oleh Allah, namanya Ramadan. Ya, namanya Ramadan, diberi fasilitas. Itu mulia. Dari saking mulianya Ramadan, itu 24 jam waktu mustajab, Pak. Kalau kita hari ini di luar Ramadan, kita kan disuruh mencari waktu mustajab sepertiga malam terakhir. Bener? Malam Jumat, hari Jumat, ma bainal isya'aini, di antara maghrib isya, itu waktu mustajab. Tapi kalau Ramadan, jenengan 24 jam mustajab. Coba. Allah. Ta' èman. Maka, bâdâ makan rèya. Bânnè makan. Maka, barang siapa yang berhenti puasa di bulan Ramadan sehari, tidak karena udzur dan bukan karena sakit, itu berarti hatku hurmati Ramadan. Berarti dia sudah mengkoyak-koyak, menghancurkan kehormatan bulan Ramadan. Oleh karena itu, pendapat Malikiyah, saya ulang, pendapat Malikiyah yang mengikuti mazhab Imam Malik, orang yang berpuasa satu hari tidak karena udzur, bukan karena sakit, itu sama dengan berjima dengan istrinya di bulan Ramadan siang hari tanpa karena udzur, pas langsung ajima. Berarti ghântèna bânnè saarè, 2 bulân. Posang la. Dâ' remma rèya. Dâ' remma rèya. Ghulâ maca neng syarana kètab Muwatta. Kalimat kan, kan? Wa qalal Malikiyah, dan berkata yang pengikut madhab Imam Malik itu, "Annahu man ta'ammadal fitra fi Ramadan." Mara baka barang siapa yang sengaja tidak berpuasa di bulan Ramadan, mukhtaron, sukarela, la mukrahan, bukan karena dipaksa. Sukarela, lepas ambu, ambu. Jadi, bi ayyi mufattirin, dengan apa saja yang bisa membatalkan. Ah, nginom, ngakan. Paham, ngghi? Wajabat alaihil kaffaratu, maka dia orang yang berhenti di puasa Ramadan sehari, bukan karena udzur itu, sampai membatalkan, itu bukan hanya mengganti puasa, tapi wajib membayar kafarat. Sama seperti orèng sè yang-sèyang talambâs ka binèna rowa. Dâ' remma rèya. Ruwet-ruwet. Èngghi? Sampè' fa akhadhu wujubal kaffarah li kulli muta'ammidin. Sawa'un aftara bi jima' au bi ghairi jima', fatalzamuhul kaffarah idza aftara fi syahri Ramadan. Dhâbuna beliau, mereka berdhâbu, poko'en ajima' ta' ajima', kowa. Ajima' ta' ajima', poko'en ambu sengaja nengnget, padahal dia tidak udzur, maka harus bayar kafarat. Kenapa? Karena dia itu berarti menghancurkan kemuliaan bulan Ramadan. Berrâ' ghi. Dâ' remma rè. Dâ' remma rè. Posang ghi? Posang? Sè saè dâ' remma. Apasang? Ayo, korban sampèyan sè ngastètè. Bâdâ nèng hadis, kèng ghulâ bân sampèyan ta' langkong nyo'on sapora. Mon ngèdhing sampèyan tako' pas ngoca', "Aku ma' bâk malarat," kowa. Torè, ghulâ nèka hadis. "Man aftara yauman fi Ramadan min ghairi rukhsatin wala maradin." Sapa-sapa orèng sè ambu nèng è bulân pasa saarè, saarè, ta' ghering bân ta' odur, ta' rukhsah, lam yaqdihi, lam yaqdi siyamud dahri kullih, maka tidak bisa diganti dengan puasa setahun bhenteng. Hadis, rè. Langèt sara'an polè. Sampèyan pas ngoca', "Ma' bengngè sampèyan, ghi." Iyâ, jhâ' rèng ghun nerrangaghi. Sampèyan pas ngoca', "Jhâ' ghulâ noro' Imam Syafi'i, ghi." Dhâddhi, mon ambu saarè, ghântè'èn saarè. Kèng pertanyaanna, mon aghântè'è? Mon nyerra. Jârèya ngèddhâng ta' nyerra. Sala la ta' nyerra, paghi' ambu polè. Allah. Saporana hanya menjelaskan, monggo jenengan mau diambil atau tidak, ini semata-mata saya menjelaskan ini supaya menjaga kita untuk berhati-hati. Karena Ramadan adalah bulan yang sangat mulia, maka oleh karena itu, dengan menjaga kemuliaan Ramadan, berarti kita adalah sudah punya usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kaulâ ta' bhânta tarawih, Ka'. Tarawih rè sunnah. Jân bhâjheng empèyan jân bhâghus. Kèng kaulâ ta' bhânta tarawih. Mon ghun empèyan ta' tarawih, ta' bhâtal pasana. Kèng pasana jâ. Thank you, ghi. Kaulâ ta' bhânta tarawih jâ, Ka'. Bhânta pasa. Yâ, bâdâ pasa kèng noro' tarawih. Oh, bâdâ. Noro' tarawih. Tinta masa. Sèyang ta' masa. Teng-ngèteng, marè ngakan. Orèng abhuka noro' abhuka. Orèng atarawih noro' atarawih. Apa ma' atarawih sakalè jâ ta' pasa. Bâdâ sè lucu, noro'an terros. Ta' cocok, è. Darusanna bân ta' apasana jârèya. Èngghi, kan? Oke. Sampèyan pangoca', "Arapa ma' Kè Musleh nerrangngaghi dâ' nèka, dâ' nèka, dâ' nèka?" Karena saya itu biar berhati-hati. Malah mon ghulâ pas thèng-mèthèng ka sampèyan, jân ta' apa. Sadhâjâ. Bhender, ghi? Dhâddhi ghulâ pajhât tèghâl, pon. Ghulâ kritik orèng la jâ' iyâ. Wong pas jân ta' apa, jân bânnya' ta' apa. Kadhâng ta' apasana. Bânnè tek-ngètek pas nèng è war-lowar, ya, subhanallah. Dina, bâdâ orèng entar ka masjid ajum'atan è pasa'an. Èkèrèm bi' rèya. Rè' ngarè' anu, ro, rè' ngarè' padi, èkèrèm bi' rèya, rè. Lakèna èkèrèm, arè tokang kèrèm, arè. Halo, padâ dusana, yo. Èkèrèm bi' rèya, rè. Enjâ' lampu ta' ngèrèm aja. Ya, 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 arè kok kita molè la bâdâ sè sadar ya. Enjâ' ta' ngèrèm lè kok. Kèrèm ya. Marè ngèrèm. Hah, kakan. Bâdâ rèng entar Jum'atan. Amin. Ta' dhâr ghâllu kok. Ya Allah. Rèng apa sè èsoro ambu soro ngakan? Huh. Aduh. Kaulâ ta' langkong nyo'on sapora. Mon sampèyan pajhât ghârâ-ghârâ alako, sampèyan mon ta' alako pajhât pas kalowarghâna matèya ompama. Pas abâ' matèya ta' andi' sè kakana. Pas sampèyan kèng jhât ta' mampu, ompama pas kèng ghering. Mon kaulâ mon kèng karna udzur, kaulâ tadâ' masalah. Jhâ' rèng kèng kadhâng ta' udzur dâ' apa, ro. Ongghuna kowat ta' kowat apa can bâdâ è otak, ro, kè? Ghi, ghi, ghi. Saporan, saporan, ghi, saporan, ghi. Saksè'èn nèka na'-kana' nèka. Nèka YouTuber nèka. Ta' langkong. Mari, Pak. Pokokna kaulâ mon apidato, è man-dimman, pagghun bâdâ kadhâ ghânèka, na. Ba, èngghi. Ba, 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 du. È Madhurâ, to? Èngghi, è Madhurâ, è Jhâbâ, kèng nèka, pon. La biyasa, pon. Nèka la nyo'bun nèka. Wes. Biyasa kaulâ ta' takerjhât. Ngaramaghi sè apidato padâ ta' èdhep ghi. Ba, biyasa kaulâ, ri'-bâri'na kaulâ apidato neng Pamekasan. Neng oneng la bâdâ rèng binè' ongghâ ka attas apa? Kok mènta atèna? È attas. Ya, mara. Aèngnga ollè. Ayo. Biyasa, Pak. Bâdâ sè langsung atandhâ, Pak. È adâ'na kaulâ. La biyasa, Pak. Bâdâ kaulâ parappa'na ongghâ è attas, amarhaban. Kaulâ pas ongghâ è attas. Pas èkala' sorban kaulâ ètèrèt sapanèka. La biyasa kaulâ. Ghi' buru, la tatemmo polè. Aduh, la tatemmo polè. Allah, alhamdulillah. Kalangkong. Rezeki? Lanjut. Sallallahu ala Muhammad. Lebur, lebur. Sponsor. Ya, mon tadâ' sponsor, ta' paju, yu. Jadi, sekali lagi, kaulâ bân sampèyan nalèkana mendekatkan diri kepada Allah lewat perintah yang diberikan oleh Allah, itu memang media. Termasuk puasa Ramadan. Lanjut, ghi. Apalagi di dalam Al-Quran disebutkan bahwa, "Waf'alul khaira la'allakum tuflihun." Perbanyak kalian melakukan kebaikan supaya kalian menjadi orang yang beruntung. Terro, bhunten, dhâddhi orèng ontong sampèyan? È dhunnya ontong, neng akhèrat ontong, terro? Sakalangkong, berarti sampèyan nèka bârâs. Berarti ta' paè èbher. Bâdâ, neng, saporana artis sè ta' patè sehat can kaulâ. Sanè ko'-tako' neraka, biar ndak apa-apa saya masuk neraka. Karena nanti banyak artis Hollywood yang masuk neraka, biar saya banyak bertemu. Kowa. Kuh. Arè kèng la pegghâ' can kaulâ. Pegghâ'. Pegghâ' ampon. Ras-ras rola. Ras-ras la. Bâdâ polè nèng è TikTok kaulâ ngabâs bâdâ rèng binè' saporana. Apa ma' kabhâjâng èko? Apa ko' ma' apasa? Jhâ' ko' pagghun ta' andi' terros satèya èko. Dhu, ya Allah. Hasrat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng pas ngoca', "Engko' terro salameddhâ dâri bhântan orèng èko." Ma' dhâddhi embiyan sè salamet, jhâ' makè Allah ta' salamet èkabhânta orèng. Ghi' buru jârèya. Kan berarti dengan cara seperti itu kan menyalahkan Allah itu. Apa jhâ' ko' makè abhâjâng ko'? Engko' bilâna abhâjâng, engko' pagghun ta' andi' ko'. Engko' apasa ko' pagghun ta' andi'. Jhâ' ko' ta' abhâjâng ko'. Itu kan berarti menyalahkan Allah. Ma' dhâddhi rèng ghun berpalongan nèka sè ta' èkabhânta orèng, dhu jhâ' Allah èkabhânta orèng. Halo? Allah èkabhânta orèng, apa polè ghun embiyan? Bhender? Padahal tuan-tuan dan puan-puan, dan rèng Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan, padahal Allah nè sè aberri' nyabâ ghulâ bân embiyan. Artèna, anu, arè bân pèkkèr bârâs, ayo masuk ke ranah yang paling dalam. Ghulâ jhâ' abhânta maèn akal, ranah yang paling dalam. Artèna ghulâ bân sampèyan makè ta' èberri' pèssè. Ongghuna ghulâ bân sampèyan èberri' pèssè miliaran. Ghulâ nyongngo'an film nèng Netflix. Apa iyâ, yu? Ko' pelanggan, yu? Arèya nèng HP ghulâ. Tèmbhâng ghulâ nyongngo' orèng sabhârâng. Lesso, marè ngajhi Qur'an, anu, nyongngo' Netflix. Bâdâ nyamana apa, ro? The Good Doctor, ya. Dokter terbaik. Nèka orèngnga ta' patè sehat sebenarnya, tapi dia menjadi dokter bedah. Autis, kena penyakit autis, dia menjadi dokter bedah. Korea. Bânnè Korea, wo, oma tao bân, yu. Korea. Lah, nèka, ghulâ nyongngo', itu adalah kasus-kasus penyakit-penyakit. Bâdâ sè jantungnya pecah, bâdâ sè pembuluh darah nèng nèka pecah, bâdâ terus kemudian bâdâ kanker di balik usus. Ghulâ ngabâs, "Ya Allah." Ghulâ pas enga' kènè', enggak? Maha besar Allah dengan segala ciptaannya. Jadi, jhân ghulâ pèkkèr, "Guh, san la perro' ka, san la tabu' ka sè bukkal sènè, sret, hanya beberapa." Jadi, dihitung. Jadi, dari ka'dinto dihitung. Ada tiga jari di bawah ini, pas itu. Ya Allah, serumit ini ya tubuh manusia itu. Keluarga ghulâ ècapo' penyakit è kantor namanya. Ada terasa yang sangat sakit. Itu bâdâ dokter spesialis. Sè sempur ka engko', Bing. Jamaah kabbhi bâdâ è Berpalongan kan. Tokang pidato kèra kan ulang tahun. Dhâddhi, ta' langkong, bâdâ dokter spesialis, profesor, ortopedi, tapi khusus nèka, spesialis tungkai. Tungkai. Dhâddhi, ta' dâpa'a ka kanto nè, ta' dâpa'a ka tolang nèka. Tungkai. Dhâddhi, kanto nè tungkai. Dhâddhi, mon bâdâ pokang, bâdâ napa sakè', bâdâ to'ot sakè', hanya di sekitar situ. Nèka spesialisnya profesor. Mon dâ' enna' profesor, ghân rèya-rèya profesor, ghân rèya-rèya profesor. Nabi berapa profesor bâdânna manossa? Pernah ghulâ ka dokter spesialis bedah mulut, mara? Billahi, bedah. Èngghi. Dhâddhi, keluarga ghulâ nè kan songkan malolo. Du'aaghi dhâr sehat lanjhâng omor. Binè ghulâ nè sakè' malolo. Ècapo' penyakit kista mulut. Biyasana kista è kanto. Apa dâ' conto? Ya Allah, macem-macem dâ' iyâ. Dhâddhi entar spesialis bedah mulut. Mara. Bâdâ nyamana bedah saraf. Dhâddhi, bedah-bedah, ro. Sè mabedah, ghuru, bedah, bâdâ bedah umum. Itu sampai tubuh itu kalau mau mengumpulkan dari sekian spesialis dokter, macem-macem. Dokter saraf, bedah saraf, bedah mulut, bedah nèka. Padahal sè aghâbây zat sèttong, yaitu Allah. Maha Besar Allah. Bâdâ kadhâng. Tèmbhâng orèng sè sakè' kasorang, èkampaè dokterra. Dari ini ada, dari ini ada, dari ini ada. Kenapa dikumpulkan? Karena khawatir ketika bedah, diri jantungnya dikit ta' normal, anu normal. Ya Allah, can ghulâ. Allah aghâbây cè' ghâmpang, meccè' cè' malarat. Pas ghulâ bân sampèyan, sè orèng berpalongan nèka pas aromasa bahwa tadâ' rejekkè sakalè. Ta' kèng ghâlânon nyo'on sapora. Berarti kan tadâ' sokkor sakalè. Lerres. Sènga' nèka, nèng, nèka, nèng. Molaè ghellâ' ghulâ bân empèyan, empèyan ngabâs ghulâ nèka kan normal. Bilâ akeddhep, akeddhep. Keddhep, keddhep. Sènga' bâdâ sèttong akeddhep, sèttong la mella. Panes nèka. Itu coba, saraf capo'. Itu bâdâ dokterra. Ya, mon ka dokter umum, kabbhi, pas. Sakabbhiyân penyakit. Karena di dasar itu. Pas kemudian masuk spesialis lagi. Nèka mon ka ana', sè dewasa ta' tao. Paghi' bâdâ dokter ana'. Ana'. Jadi khusus ana' malolo. Jadi ta' tao tan sè towa. Ana' ghun. Bagian ana'. Itu pun ada. Masih ada penyakit khusus ana'. Bânnè ghun masalah dokter ana' malolo. Bâdâ bedah khusus ana'. Bâdâ anu khusus ana'. Macem-macem. Dhâddhi can ghulâ, ya Allah, ajunan luar biasa, ya Allah, Maha Kuasa. Mangkana ajunan kènto cè' soghina, sakalangkong abdhina èberri' nyabâ, sakalangkong èberri' kasehatan, sakalangkong abdhina èberri' keluarga, sakalangkong ghi' èberri' ana' bân kompoy. Maka sadhâjâna ka'dinto adalah luar biasa. Mator sakalangkong, ya Allah, dâmma'a la, Cong. Aro orèng towana sukses ro kana'. Lèbât nèng yâ dâ' nèng kondhep-ngendhep dâ' iyâ. Yâ ajhâri ngarawi embun. Aro mon èpojhi abâli polè marèna. Para rabu sebutan belum. Lè berapa menit, Neng? 50. 50. Maka, yuk persiapkan secara fisik, persiapkan secara non fisik, mental untuk menghadapi Ramadan. Kaulâ mator ghi, kaulâ mator ghi. Empiyan, haid itu adalah nikmat. Haid itu adalah, dhâddhi ompama pasa'an pas haid, iyâ ta' arapa. Èangghep normal la. Kèng mon bâdâ orèng noro' KB pas ta' haid, iyâ ta' arapa kèya. Èngghi, ghi? Kan bâdâ noro' KB kan la tao, empiyan. Empiyan kan pas ngoca', "Jhâ' noro', jhâ' noro', mon ta' col-col, yâ." Dhâddhi empiyan pas noro'. San la noro', pas ta' haid, iyâ ta' arapa kèya. Padâ bân orèng entar umroh, entar haji, ngènom pil KB malè ta' haid. Iyâ ta' napa jhughân. Ndak masalah. Èngghi, sè penting empiyan bân kaulâ ampon ikhtiar dhâddhi orèng sè bisa ngabdi ka Allah. Speaker, halo, pengeras suara, mon lebbek malem, kol 12 ka bingkèng, kènè'è. Anapa? Tako' bâdâ rèng kè' ghighi. Kan iyâ, kè? Ghulâ bânnè pas ngoca' patè'èn. Tako' empiyan, Pak, anu ka ghulâ dhâggi', Pak, ghighir, Pak, dhâggi'. Kènè'è. Mon parlo ngangghuy anu, salon bawah. Yâ, rè, ghâghâ empiyan kènè. Mon dhu-katondhu, jhâ' maca. Aro orèng sè ghering bâk ta' patè sara, jhân sara, Pak. Ngèdingngaghi lanjhâng pendhâ'ân bâca'anna ta' ètemmo dâ' remma'na, la salbut, assor anu ta' ètemmo dâ' remma'na. Pon. Mon la pajhât ta' fasih, ghâlânon. Mon pajhât la ta' fasih, sèttong, faktor usia, maca ampon la aka-cangka, bâbâjân la. Yâ, iyâ, la ta' asli, kan. Jhâ' ghulâ bhâi mon kè' ghighi maca ta' bisa. Pol-tapèlpol, lo. Yâ, mon kèng cè' maksana maca, jhâ' nya'-bânnya'. Sè makro bhâi, mon can rèng kanto sè makra bhâi. Bâgi ka sè fasih, sè alumni pondhuk-pondhuk, è ka'dinto kamma bâdâ pondhuk, pas alumni, pas rabu. Jhâ' la dâri kamma, la pondhuk bâr-bâringin jhâ' kamma. Bâgi, nèka bhindhârâ, empiyan sè maca. Empiyan kamma, Nom? Yâ, ngopi. Ta' la nyaman. Ngopi. Kan la marè maca. Heeh, ring-ghuring ghu'-ghângghu'. Jhâ' la pondhuk kamma empiyan è kanto, jhâ' la Nurul Qarnain, apa ghuru la bâgi, Pak? Ghi, Bâgi, mon la maca neng sanèka, ghuru. Makè nga' ghulâ nè, kadhâng dhep-keddhebbhân ta' lem jelas. Sè cè' jelas ka ghulâ nè, pèssè, ko. Ta' lem acangka sakalè. Mon iyâ, mon aghellâ', iyâ la dâ-padâ. Bhender? Tapè tèghâl, ta' napa. Wajar. Wajar, ghi? Wajar. Mangkana, ini toh. Dhâggi' tarawèna, usaha'aghi samporna. Mon ghi' ta' patè sehat, ghi' ta' ponapa. Sè penting embiyan puasana samporna. Paham, ghi? Mon ngandung. Nah, bâdâ laèn dâ' la. Ngandung. Embiyan mon ngandung, masa' bâdâ iyâ, embiyan mon ngandung, mala sala malolo bân, Bu. Sènga', embiyan nèka ambuna, mon can dokter, "Sampeyan jangan puasa lo ya, karena anaknya ini kok kayaknya kurang sehat." Embiyan mon ta' pasa, ghu'-lagghu', bânnè ghun aghântè'èn pasana, tapè bâdâ ghântè'èn laènna. Mon bâjina sè ta' sehat, ghi? Tapè mon embiyan sè ta' sehat, sakè' ompama, enten ghântè'è pasa, ghun. Ngartè, ghi? Èngghi, ghuru bâdâ bherrâs sè dhâggi', Pa'. Èngghi bâdâ bherrâs sè dhâggi', mon bâjina sè ta' sehat, tako' matè ompama, pas embiyan ambu apasa, monggo, kèng bâdâ dhindhâna. Paham? Kèng ghântè'è pasana. Mon embiyan sè ghering, ta' osa ras-bherrâs, jâ'. Dhâddhi embiyan ghun aghântè'èn pasana. Ngartè, ghi? Sè mangandung. Abâ' jâ' emot-emot. Nèka emot-emot temen. Wah, la komat polè rowa. Jâ' emot-emot, jâ'. Jâ' rèng ghun mangandung. Dhâddhi, sè mangandung, du'aaghi binèna sè ngandung, bân bhâji' sè bâdâ dâlem tabu' du'aaghi. Mon parlo parappa'na pasa'an, tapaèn. Dhâggi' saor. Jâ' dina'aghi saor mangkè la ta' nyaman. Makè ghun sè ngènoman, niyat, kan bâdâ orèng sè ta' biyasa saor, kan? Sè jâ' dina'aghi, jâ', barokah. Fa inna fis suhur barokah. Dhâddhi saoran nèka, suhur nèka, saor nèka barokah. Dhâddhi embiyan nè, makè ghun korma sèttong. Bâdâ wa ngoca', "Ghuru ta' biyasa saor, Kè. Ngabi' kolek duwâ', ba." Iyâ bânnè ta' saor. Iyâ, jâ' rèng embiyan, maaf, ghi. Rèng Kalisat nèka, rèng Indonesia banget. Dâ' remma Indonesia banget nèka. Dhâddhi mon ta' nasè', ta' ngakan. Dhâddhi, betul kan? Mangkana mangkèn dokter-dokter Indonesia tuh pasti menyarankan, "Bu, kurangi ya, Bu, karbonya." Dâ' iyâ. "Karbohidratnya kurangi ya, Bu. Jangan terlalu banyak makan nasi ya, Bu, ya. Ibu sudah umur 50, kalau perlu kurangi nasi, Bu." Èkowa. Iyâ, èkowa. Ngakan sè ghuring. Ana tanya'aghi, "Bâbân makan sè ghuring, jhâ' ko' sè ta' èbâghi sè potè." Dhâddhi sè ghuring ko' ta' èbâlâi jâ' bân dokter. Bân jâ' termo dokter apa can ko' èkowa, Mbah? Itu Allah. Sebenarnya kan bukan dilarang. Coba embiyan nèka kabbhi nè, ta' langkong, sè bâdâ è kanto nè. Coba embiyan makan, makan. Ikuti ala aturan-aturan Allah dalam Al-Qur'an. Dâ' remma. Èdingngaghi, "Wa kulu," ayo, "wa kulu, wasyrabu, wa la tusrifu." Tegghu' ghânèka. "Wa kulu, wasyrabu, wa la tusrifu." Ca' bhâsana, anu, èyatorè adhâ'âr, èyatorè ngènom, kèng jhâ' bi-talebbi. Selesai. Embiyan ngakan nasè', èyatorè. Kèng jhâ' bi, coba do iyâ. Bâdâ sè lucu polè. Sala la nasè' paghi' ètompo' mie. Ta' la padâ dhi teppong rowa. Nèka la karbo kabbhi, nasè'en karbo, emmèna karbo, wah, terros. Wah, mattottong, ya. Marè adhâ'âr, wah, akemmè mono, wah, akemmè. Curigaèn, ro, la. Aro berarti diabetes tèngghi, ro, la. Ya, tèngghi, ro, tèngghi, anu, kencing manis, tèngghi, ro, la. Dhâddhi, jhâ' lebbi. Dhâ'âr saè, satengnga cèthong, ta? Otabâ sampèyan mè' kèng nèro'na Nabbhi, ya. Bârâmma? Ambu sabellum kennyang, ta' adhâ'âr mon ta' lapar. Tapi jhâ' rèng ghi' ta' lapar, macenthar polè. Bâdâ sè lucu. Tellasanna tamba 2 kilo. Padahal pasana lengkap. Kèng tellasan tamba 2 kilo. Èngghi ghânèka, pindah jam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo, tal-bâtal ghâllu, bâ, abhâjâng, èko. Tal-bâtal, èko. Kolek sapèrèng. Abhâjâng, Bang, beri pamor-kemor, set. Mayu sè abhuka, èko. Aro ghellâ' ro bânnè abhuka. Apa? Atal-bâtal. Aro atal-bâtal. Dhâddhi, sè ghellâ' ghuru bânnè anu, atal-bâtal. Ngakan, ngabi' duwâ'. Siap. Ahadan Isya. Asa apa neng dâ' iyâ mangkè sapa jang. Mayu sè mangkada. Duh, tao. Sè dinna' san la roko' asojud kronang. Allah, pas ngabi' du juz. Bânnè Qur'an. Juz Marjan. Lengkap. Lengkap. Ya. Marè tarawih. Ngoca'. Iyâ. Rojhâk disèro mokka', iyâ. Iyâ, mokka' èko. Ngandhâng polè. Molaè polè la ngakan rojhâk. Pas tèdung padâ rèng ngajhâk mellè bakso. Bhender, Pak. Sala baksona bânnè bakso biyasa. Bercucu. Mon beranak ta' rèng biyasa. Bercucu. Kèng bân poi-kompo, ya. Morè dipentol sè palèng rajâ, bâk rajâ, cèkinin. Aro kan bercucu. Bânnè beranak. Maka, marè sanèka. Paghi' asaor. Duh, bânnya'an bân ghi' ta' apasa, jâ. Bâdâ sè ngoca', anu, Jaim sè ngoca', "Apa jâ' ko' kabhuka ngabi' sè centong, centong arowa." Aro can rèng compo', can rèng Jatisari, centong pangabisân. Centong pangabisân. Ya, tinggal apapun yang terjadi, sampèyan ter sehat, ah. Ter lanjhâng omor. Bân malar moghâ kaulâ bân sampèyan èparèngana kesempatan untuk maksimal ibadah di Ramadan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Ya Habib, salam. Salawatullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Samoga dhâddhi èlmo manfaat. Amin. Sè duwâ'ân bâdâ kèyaè laèn. Abdhina. Oh, èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan, waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma astur auratina wa amin rawatina. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa 'afihim wahfazhum wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din. Wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sè bhendher namong Allah, sè sala Endin Musleh. Dhâddhi pola mè' bâdâ la sala nyo'on sapora. Nyo'on pa'-pateppa'aghi dhibi', èngghi. Patang sapora'an, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.